الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, шина дашца аьлла долуш долу 40 хьадисах ялхолгӀа хьадис ду вай тахана доьшуш дерг. عن أبي هريرة رضي الله عنه, Абу Хурайрас дийцина хьадис ду хӀара, АллахӀ реза хуьлийла цунна, قال, цо аьлла: قيل للنبي, пайхамаре элира, пайхамаре хаьттира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама: من أكرم الناس, нахаха сийлахь верг мила ву аьлла, хаттар дира цуьнга. قال, тӀаккха цо элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама: أكرمهم أتقاهم. Нахана юкъахь сийлахь верг Делах кхоьруш верг ву аьлла. أتقاهم вай аьлча, цунах лууш дерг, أي أشدهم لله تقوى, Делах кхерарехь са ваьлларг, шайгахь доккха Делах кхерар дерг ву иза, я бу уьш. فنالوا أعلى الكرامة من جهة الشرف بالأعمال الصالحة. И сийлалла, Далла хьалха долуш долу сийлалла, и корматалла хазачу Ӏамалшца яьккхинарш бу уьш, хаза Ӏамалш яр бахьана долуш. ТӀаккха хаза Ӏамал хьанах олу вай шарӀехь, иза цӀенна Делан дуьхьа, АллахӀ цхьанна дуьхьа еш йолу Ӏамал ю иза. Иштта пайхамар суннатца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, йогӀуш йолу Ӏамал ю иза. И ши бехкам шегахь гулбеллехь, Ӏамал хадона хаза Ӏамал олу. ЦӀенна АллахӀ дуьхьа, цхьанний дуьхьа, кхин цхьанний дуьхьа доцуш ният хилар а, иза дона цуьнан чугӀул долуш долу куц ду, тӀехула долуш долу цуьнан куц а, пайхамар суннатца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, йогӀуш хилар, хьадисо билгал ма-яккхара и хилар. Эцу шина бехкамца еш йолчу Ӏамалшца кхочуш ву дона АллахӀан гергахь сийлахь хиларе. Эцу Ӏамалш воккхуш ву, التي تقيهم من عذاب الله, иштта йолчу Ӏамалшца воккхуш ву дона АллахӀ Ӏазапах дона лай кӀелхьара. ТӀаккха Делах кхерар вай аьлча, цунах лууш дерг хӀун ду? Муьлхха кхийолчу хӀуманах я кхидолчу хӀуманах дона адам кхерадаларх, шена болуш болчу кхерамах кӀелхьарволу-кх стаг цунах генаваларца, цунах ларваларца. Муха делахь лазар хилийла, я зулам хилийла, цхьа зе хилийла, цунах генаволу-кх иза дона цунах. Генавала некъ ло-кх цо, амма АллахӀах кхеравалар, табарака ва таӀала, АллахӀах генаваларца хила йиш йолуш дац. АллахӀах кхерар, иза АллахӀана герга вахарца хила дезаш ду. Дала де аьлла долуш долчу хӀуманашкахь нисвалар а, Дала ма де аьлла долуш долчу хӀуманах генаваларца, эцу шина хӀуманца деш ду ахь хьайна, Делан оьгӀазна юккъехь долуш долу пардо, цунах олу вай Делах кхерар. ТӀаккха цу тӀехь нисвалар ду лууш дерг, Делах кхерар вай аьлча. Делах кхоьруй хьо аьлла хаттар дича, Делах кхоьру ша ца олуш цхьа а вац, амма Делах кхерар хӀун ду аьлла ахь хаьттича, цуьнан дона цхьаболчаьргахь дона цхьа дала кхетаме жоп ца карадо хьуна. Делах кхерар бохург дона Делах генавалар я дӀалачкъар дац, иштта хила йиш йолуш дац иза дона. Делах кхерар Далла муьтӀахь хиларца гучудала дезаш ду. Дала де бохуш долу, парз дина тӀедехкина долуш долу хӀуманаш уьш дарца, Дала ма де аьлла билгалдина, хьарам дина долуш долу хӀуманашах генаваларца. Эцу тӀехь, оцу шинна тӀехь нислуш, хьавогӀуш и стаг велахь, тӀаккха ахь цуьнга хаттар дахь, Делах кхоьручарах вуй хьо аьлла, цо ву бахахь, дона хаа ду хьуна цуьнан жоп бакъ хилар. Амма эцнах я эцу тӀехь дона иза нислуш вацахь, Дала тӀедехкина долуш долу хӀуманаш и кхочушдеш вацахь, Дала ма де аьлла долуш долчу хӀуманах и гена волуш вацахь, дона, цуьнан Делах кхерар дона нийса ца хилар хаа ду хьуна. Сийлахь волчу АллахӀа шена дукха мел деза долуш долу, ша реза мел деза волчу хӀуманна тӀехь нисдойла вай. АллахӀах кхерар дона са доккхийла вайгахь. Цунах кхийранчарах дойла вай дерриге. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد. السلام عليكم ورحمة الله.